Santo
Siyabonga baba wathona amandla onke. Impela uNkulunkulu wena wedwa. Impela uyabusa wena wedwa. Emagameni onke siwaziyo. Elakho lingefaniswa nalutho. Nakaloku nguThixo, nakaloku nguNkulunkulu, nakaloku uyaphila. Asibonanga uNkulunkulu onjengawe. Wena wedwa uyabusa. Wena wedwa uyabusa. Wena wedwa uyabusa. Wena wedwa uyabusa. Wena wedwa inkosi. Wena wedwa inkosi. Uthembekile baba wathongcwele. Usiyabonga baba wathona amandla. Thatha udumo lwakho. Amalungelo ogama wakho. Thatha indawo yakho ephakeme. Open the floodgates of heaven. Let it rain out, Jesus. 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 Musa, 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 Musa. Phakama Jesu. Phakama uNkulunkulu wathona amandla. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Angithathe leli thuba ngiphinde sinibingelele bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu uKristu waseNazaretha. I'm your Bishop MVUSELELO from Power of Praise International Church. It is a privilege bathandeka enkosini ukuthi siphinde sihlangane namhlanje kuyiSunday sizokhonza uNkulunkulu sizodumisa uNkulunkulu sibonge indumiso enhle kangaka umprofeti uzonda siphe yona egameni elihle lenkosi yethu Jesu waseNazaretha nomthandazo. Ngaphandle nje kokumosha isikhathi ngiyathanda bazalwane sephuthumeni ezweni likaNkulunkulu egameni elihle lenkosi yethu Jesu siza ukuthi yini uThixo siphathele yona namhlanje kwelihle igama lenkosi yethu. Ngizocela nje bazalwane ukuthi sivule amaBhayibheli ethu sibheke incwadi laphaya ngokuka Samuel wesibili uchapter number 9. Samuel wesibili uchapter number 9 sifunda kuverse number 1, sifunde uverse number 2, sifunde uverse number 3, siye kuverse number 5, sivale ngoverse number 13. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Holy Spirit. Sizokuthi yini uThixo asiphathele yona namhlanje. Ngizocela nje ningifundelane bathandekayo enkosini. Samuel chapter number 2 verse number 1. Sizohamba nje mama umprofeti kwelihle igama lenkosi ethu Jesu. Amen. Siyafunda Samuel Second Samuel chapter number 9 verse 1. Yes. uDavide wathi usakhona yini osele endlini kaSamuel ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Yes, verse number 2. Kwakukhona endlini kaSawule inceku egama layo linguSiba. Yes. Bambizela kuDavide inkosi yathi kuye, unguSiba na? Wathi, inceku yakho inguye. Verse number 3. Inkosi yayisithi, akusekho endlini kaSawuli noyedwa engingamenzela umusa kaNkulunkulu na? Akusekho noyedwa endlini kabani wendlu kaSawule engamenzela ini umusa. Yes, qhubeka. uSiba wathi enkosini,
uJonathan usenendodana elunyonga ngezinyawo. Okay, verse number 5. Inkosi uDavide yayisithuma yamlanda endlini kaMakhiri indodana kaAmiyeli waselo Debari. Ngicela ungifundele verse number 13 bese uyathandaza. uMefiboshethi wayesehlala eJerusalema ngokuba wadla njalo etafuleni lenkosi wayelunyonga ngezinyawo zakhe zombili. Angicela ungiphindele futhi leyo again. uMefiboshethi wayesehlala eJerusalema Yes. ngokuba wadla njalo etafuleni lenkosi wayelunyonga ngezinyawo zakhe zombili. Ngicela uthandaze. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho linamandla liyaphila. Baba wethu ongcwele, lona lodwa linamandla okusiqondisa endleleni. Uthe liyayidlula ngisho inkemba esikahlangothi zombili. Khuluma ngalo Nkosi phakathi kwethu engathi uyaqala. Baba wethu ongcwele, khuluma ngomntwana wakho, siyathandaza emlonyeni wakhe bengamazwi avela kuwe. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha silalele silizwe njengalokhu livela kuwe egameni likamandla. Kwangankosi siyakhuleka silizwe. Baba wethu ongcwele, sikuzwe ukukhuluma kwakho. Fihla umntwana wakho egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu manje uze phakade. Amen. Jesus. Bathandekayo kulesi sikhathi esifushane nje ngifuna sidluleka kulafushane kule ndaba yendodana kaJonathan igama layo lalinguMefiboshethi. Siyathola la ukuthi uJonathan waye ngasekho wayesenkosini. Sithola nokuthi uJonathan ngaphambi kokuba thola indodana ogama layo lunguMefiboshethi wake wahamba isikhathi eside ehamba kanye naye uDavide. Ohambeni lwabo behamba ibanga elide banomlando. Umlando wabo usekuthenini ukuthi uDavide lo oke ngelinye ilanga waba ngaphansi kobuholi benkosi ogama layo linguSawuli. Usithola ukuthi uSawuli wake wahlupha kakhulu, wahlupha uDavide. Niyakhumbula ukuthi uDavide ngoba wayezalwa uyise uJese, wakhula uDavide endaweni la khona sithola ukuthi wayekade esewomunye owayebalwa kanye nabantu ababelwa empini. Manje into eyayithi ukwehluka ngoDavide kwakuyileyo ukuthi njalo uDavide uma eya empini eyolwa wayelwa izimpi abulale adlule yena uSawula. Hallelujah. Oh, somebody shout amen. Amen. Sithola ukuthi uma uDavide njalo mayebuya lithi iBhayibheli kunesikhathi la khona okwake kwadunyiswa kwatuswa yena uDavide sebethi uSawula yena uke wabulala kodwa ufikile uDavide wabulala kwangaphekwe inkulungwane. Oh Jesus. Umzondo uDavide, lento yokuzondwa kaDavide indala. Wazondwa uDavide wafuna ukumbulala uSawuli. uSawuli mayefuna ukumbulala kanti endlini yakhe uSawuli unendodana ogama layo lalinguJonathan. Oh hallelujah. uJonathan sithola ukuthi wahamba evikela isitha sikayise. Jesus. Angazi uma bakhona yini abantu la endlini. Oh hallelujah. Sithola ukuthi uDavide uthe uma noma isitha simhlelela ukuba simbulale, kodwa kube khona umuntu osendlini ovikela yena uDavide ukuba angabulawa.
Kwatha ngithi namhlanje bafowethu noma isitha kunabantu kunohlobo lwabantu abazingelayo abafuna ukusibulala. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu uvela ahlele phakathi kwazi Oh izinto. Jesus. Ashama masayana. Oh hallelujah. Uvela uNkulunkulu ahlele akwakhela uJonathan. Mighty Jesus. Kwatha ngithi noma kukhona abantu abakuzondayo. Oh hallelujah. Kodwa izulu lizokuhlelela uJonathan wakho. Oh hallelujah. Kwatha ngithi noma kukhona abantu abakuhlebayo. Oh Jesus. Kodwa izulu lizokuhlelela owakho uJonathan. Oh hallelujah. Noma uma izulu likuthandile Jesus. noma bengakuhleba Jesus. kodwa kunoJonathan wakho. Oh hallelujah. Ongezovuma ngawe. Oh Jesus. Noma isitha singahlangana nawe Oh hallelujah. esebenze uzungu ngawe. Mighty Kodwa Jesus. uNkulunkulu ukuhlelela uJonathan wakho. Oh Jesus. Siyathola la ukuthi uJonathan njalo uma uyise ehlanganisa impi Jesus. yokubulawa kaDavide, Amen. uJonathan wayephuma agijime afike kuDavide amtshela thubaba Oh hallelujah. ubekuhlelela ukubulala kodwa ngizothi namhlanje Jesus. shintsha indlela noma indawo ohleli kuyo Oh hallelujah. aphunyule Jesus. sifinqeke size la lithi iBhayibheli kwafika isikhathi la khona uDavide eba inkosi kanti into eyayenziwa uJonathan. Jesus. uJonathan ngathi wayengazi ukuthi njalo uma evikela uDavide uhlelela umfana wakhe olunyonga. Oh hallelujah. Angazi manje ezwakala yini la ekhaya. Jesus. Ngithi uJonathan njalo uma enza into enhle evikela uDavide Hallelujah. wayengazi ukuthi uhlelela umfana wakhe olunyonga Enkosi yami. ngoba kunezinto ezikhona engahle zibe unyonga Oh hallelujah. kodwa ngenxa yezinto esike zazenza Jesus. kutholakala ukuthi izulu wena wenza manje kanti selibonile kusasa. Mighty Jesus. Kwetha ngithi qhubeka Oh, uvikele hallelujah. laba abamhlebayo Oh Jesus. ngoba kuyenzeka mhlawumbe ubavikele kanti izulu lona selibonile kusasa. Oh hallelujah. Elithi iBhayibheli lami yena ungu-Alpha Oh Jesus. yena ungu-Omega Oh Jesus. uyisiqalo nesiphetho Oh hallelujah. akaba khona ekuqaleni Mighty Jesus. impela ekugcineni ukhona. Oh hallelujah. Umelazi iqala lami Oh Jesus. impela nokugcina kwami uyakwazi. Oh hallelujah. Thank you Jesus. Elamai Jesus. wasuka uDavide thema sesehlalweni Amen. esebusa wakhumbula. Jesus. Somebody shout amen. Amen. Wakhumbula wenze njani bafowethu? Wakhumbula. Come on church wenze njani bafowethu? Wakhumbula. Ngoba uNkulunkulu wethu uyakhumbula. Oh Jesus. Akunandaba ukuthi usulingwe kangakanani. Oh hallelujah. Kodwa uNkulunkulu wethu uyakhumbula. Oh Jesus. Hayi akunandaba ukuthi sebekuhlebe kanjani. Oh Kodwa hallelujah. uNkulunkulu wethu uyakhumbula. Oh Jesus. Lalela noma ungathandaza kawupheni kuzwakale ngathi Oh akuphenduleki. hallelujah. Kodwa leyo mthandazo yethu isazokhunjulwa. Mighty Jesus. Ema singakhala inyembezi bese ngathi asikhalanga. Mighty Jesus. Kodwa leyo mthandazo yethu isazokhunjulwa. Oh Ema hallelujah. singalahlekela kube sengathi angesazuza. Thank you Jesus. Kodwa leyo mthandazo yethu isazokhunjulwa. Thank you Noma Jesus. singahlukunyezwa Oh, bese ngathi hallelujah. sisodwa. Hallelujah. Leyo mthandazo yethu
sazokhunjulwa. Oh, hallelujah. Phela umsebenzi Thank you, Jesus. kodwa sazokhunjulwa. Oh, Jesus. Noma singathukwa Oh, Jesus. kodwa sazokhunjulwa. Mighty Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Lalela. Jesus. Lalela. Kunabantu abakuhlekayo kanti abazi ukuthi izulu lisazokhumbula. Nkosi yami. Kunabantu abathi babekubuka bethu uzero. Oh, Jesus. I feel I may be zero right now. Hey, hallelujah. Kodwa ngikwazi izulu liyabekelela. Oh, Jesus. Athohlala belelayo. Oh, hallelujah. Wahlalwa phansi ngempilo yami. Mighty Jesus. Athi kwahlelwa khona. Oh, hallelujah. Athi kwaditshwa. Jesus. Lalela izokhumbula izulu. Hallelujah. Ukuthi uke wakhala. Mighty Jesus. Ubone sengathi awuphenduleki. Oh, hallelujah. Izulu lisazokhumbula. Thank you, Jesus. Ngabe kuthiwa nini bake bayakuhleba. Thank you, Jesus. Kodwa izulu lisazokhumbula. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Lithi iBhayibheli lami. Thank you, Lithi Jesus. iBhayibheli lami. Wakhumbula. Ngithanda uverse number 5. Amen. Alamaya. Sign of fire. Hallelujah. Alamaya. Jesus. Uthi uverse number 5. Jesus. Elamaya. Inkosi uDavide Hallelujah. yayisithumela ubayomlanda. Jesus. Ayangizwa nini? Yayisithumela ubayomlanda. Oh, hallelujah. Athi yayithi noma ngabe thuma. Mighty Jesus. Ningabuyi ningamphathanga. Oh, hallelujah. Athi yayisithi noma kuhleliphi. Oh, Jesus. Ningabuyi ningamphathanga. Oh, hallelujah. Wayesethi noma bekuthiwa nini? Oh, Jesus. Uyinyonga. Hallelujah. Ningabuyi ningamphathanga. Thank you, Jesus. Kodwa ngithi uma izulu salikhumbula liyathumela. Hallelujah. Hayi mambishop liyathumela. Oh, Jesus. Ngathi yayithi inkosi noma ngabe kuthiwa nina kana qualification Oh, hallelujah. kodwa ngimdinga la. Jesus. Le yokuthumela ithi lena yokuthumela ithi elamaya lena yokuthumela ithi akuzoba wena ozoya kubo. Hallelujah. Akuwena ozofuna izulu. Hallelujah. Alamaya naba. Mighty Le Jesus. yokuthumela ithi akuwena manje ozokhala Hallelujah. kodwa izulu kuzokwehla lona. Oh, Jesus. Lithi sesizokufuna. Oh, hallelujah. Ngabe kuthiwa nini usemawolokohlweni Oh, Jesus. kodwa izulu liyathumela. Hallelujah. iBhayibheli lami kwathiwa buya nayo uMefiboshethi. Thank you, Jesus. Noma ngabe kuthiwa khona kade uhamba nabo Oh, Jesus. kodwa izulu maselifikile Oh, hallelujah. amaceleni lize kuwe Oh, ngoba hallelujah. selithumele ezolandwa. Thank you, Noma ngabe Jesus. kuthiwa khona kade behleka Thank you, kodwa Jesus. izulu maselifikile lithi Hallelujah. woza uzolandwa. Oh, Noma ngabe kuthiwa hallelujah. unayo imoto Oh, kodwa Jesus. izulu lithi woza ngizokulanda. Mighty Ngoba Jesus. kukhule ngikuhlelele kona. Mighty Akunandaba Jesus. ukuthi isimo sakho sinjani manje. Oh, Kodwa hallelujah. ngizokulanda. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Uthi uSamuel uMefiboshethi wayesehlala eJerusalem. Leli gama elithi Jerusalem lisho indawo yobukhosi. Hallelujah. Alamaya efika nje wayese already esefakwa. Amen. Leli iBhayibheli walandwa Jesus. uMefiboshethi. Umefika uMefiboshethi izulu lamthatha. Hallelujah. Alamaya Jesus. hela masuna haya Hallelujah. sibadaya namasaya Oh, hallelujah. izulu lamthatha Jesus. lashiya kade behlele eJerusalem Jesus. kodwa lasuka lahamba layomlanda yena Oh, hallelujah. lasomfaka eJerusalem. Oh, Jesus. Wathi ngithi khona abantu ozofika ubedlule sebekhona. Oh, Ngoba hallelujah. izulu masel asayinile liyakulanda. Oh, Lithi Jesus. mali lifika lingakufanisi nabo. Oh, Jesus. Kodwa likuhlelela indawo
namakhosi Oh, hallelujah. lahla laphansi lahlela laqeda Oh, Jesus. lithi iBhayibheli lami Jesus. uMefiboshethi Hallelujah. wayelunyonga Jesus. kusukela kwasekuzalweni kakhe Amen. Jesus. noma ngabe kuthiwa nini ekhaya kini akaze kwakhona impumelelo Oh, hallelujah. uthi lento yokuthiwa ulunyonga uyazazi ukuthi wayelunyonga Jesus. kwangadingakala ukuthi atshelwe ngoba kwasho yena wathi angifanele Hallelujah. ngoba izulu liyasifaka noma singafanele Oh, Jesus. liyasingenisa noma singafanele Oh, hallelujah. walandwa Jesus. hayi walandwa Jesus. hayi bafowethu walandwa Jesus. hayi bafowethu walandwa Oh, hallelujah. bafowethu walandwa Oh, hallelujah. yagqutshwa khona elunyonga Oh, Jesus. ngathi ngiyambuka uMefiboshethi ethukile Oh, hallelujah. wenziwani ngami Oh, Jesus. that izulu it's not time for you to speak Mighty but Jesus. isikhathi sezulu kuba lenze Oh, hallelujah. wabona ledlula limgquba Jesus. wabona edlula amasosha Jesus. wabona naye ethola umusa wokugadwa Jesus. kanti izulu selimdirectele endaweni efanele Oh, kanti hallelujah. izulu lizophendula inyembezi zayo Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. waqhutshelwa etafuleni Oh, hallelujah. lithi iBhayibheli wadla njalo etafuleni lenkosi bekhona abanye bengadli Amen. elunyongo njalo Jesus. izothi kithi namhlanje ngeSunday Hallelujah. hayi bafowethu akunandaba ukuthi siyomanyonga kanjani Oh, Jesus. kodwa izulu selifikile Oh, hallelujah. izohlalisa namakhosi Oh, hallelujah. lalela kungenzeka ukuthi unyongo lakho laziwa Oh, nabantu Jesus. kodwa izulu maselifikile Mighty Jesus. likufaka etafuleni Oh, hallelujah. into engiyithanda ngetafula Oh, Jesus. itafula linendwangu Oh, uma hallelujah. wangenisa izinyawo zakho Thank you, Jesus. liyamboza ubuthaka bakho Thank you, Jesus. liyamboza ubunyonga bakho Oh, liyamboza ukwehluleka hallelujah. kwakho Thank you, bathi babebuka Jesus. abantu ufana nabo Oh, kanti Jesus. wena ulunyonga Oh, ukuthi wenzele hallelujah. umusa Mighty lifike lamboza itafula lavala ubunyonga bakho lavala ukuhlupheka kwakho lavala ukuthi awunamali lavala ukuthi wadibhoswa lavala ukuthi wafelwa lavala ukuthi awusebenzi bathi babekubuka Hallelujah. ayithi umusa kaNkulunkulu Hallelujah. ayunganele Oh, Jesus. ngoba yena usengabathisile Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. akunandaba ukuthi isimo sakho sinjani Jesus. akunandaba ukuthi isimo sakho sinani Oh, hallelujah. kodwa namhlanje uzofakwa etafuleni Mighty Jesus. uzomboza ubunyonga bakho Oh, hallelujah. akunandaba ukuthi ubuthaka Oh, kangakanani Jesus. kodwa namhlanje uzohlala etafuleni Oh, hallelujah. babekubheka bengaboni Mighty ethi Jesus. babekubheka ufana nabo Mighty Jesus. babekubheka bekubona uqualifya Mighty kanti Jesus. imfihlo isetafuleni Oh, hallelujah. iphosiwe Thank you, Jesus. iphosiwe Thank you, Jesus. iphosiwe Thank you, Jesus. iphosiwe Oh, uthi hallelujah. noma uyahamba edrobheni Jesus. uyibona ufana nabantu abasebenzayo Jesus. kanti izulu lingiphosile Oh, uthi hallelujah. uyahamba emgwaqeni Mighty uyibona Jesus. ubuhle wedlula abantu abanama-qualification Oh, hallelujah. kanti izulu lingiphosile Thank you, Jesus. Nkosi yami. Thank you, Jesus. ithi iBhayibheli wathi uma ifika etafuleni Jesus. zambozwa zombili Hallelujah. ngoba kuyenzeka uhambe nabantu ucabanga ukuthi bazofihla ihlazo lakho Jesus. kanti bazomboza unyongo olulodwa Hallelujah. webafowethu ngiyabazi abantu uhamba nabo ucabanga ukuthi bangimbozile Yes. kanti bavulile benzela abantu babuke Hallelujah. into engiyithanda ngezulu lithi maselifikile limboze okubili Oh, hallelujah. hayi limboze konke Oh, Jesus. lingashina nokodwa Hallelujah. lihlalise esihlalweni samakhosi Oh, Jesus. bethi abantu bayakubheka
Hallelujah. uvela ulingane namakhosi athi obhalayo ezwini likaNkulunkulu uyayithunta uthi mvabale zaleni Hallelujah. ayihlalise namakhosi athi uyayithunta uthi inkinga lutho Hallelujah. ayihlalise namakhosi uthi mawuyibheka ubona umusa uthi baba bangangifanelanga kodwa izulu limboza ubunyonga bami ngoba izulu maselifikile lifika kwenzakala umehluko kuthi abantu ngendlela kade bekubuka ngayo bengabe besakubuka ngayo bese bethi uhamba yiphi inyanga uthi hayi inyanga enkulu ikhona ogama layo lunguJesu yena ongahlulekanga yena onganglahlanga yena ongaphelanga yena ongabukanga ubuthaka bami yena ongabukanga ukuthi angifanelekanga kodwa wangithatha wangifaka esihlalweni ubaqede wangihlalisa namakhosi abantu bengibuka ubhoziwe ubunyonga bami abantu bengibuka ubhoziwe ubunyonga bami izulu lafike lamboza bathi bengihleka lafika izulu lemboza. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sengiyathandaza Jesus. izulu lizomboza ubunyonga bakho. Hallelujah. Angibazi yini ubunyongo nabo nalapha ekhaya ngiyabona ukhala inyembezi Jesus. angibazi ubunyonga bakho Hallelujah. kodwa ngizokutshela ngithi ungabutshela abantu Hallelujah. thatha ubunyonga bakho buse eNkulunkulu Hallelujah. ngoba ngalesikhathi ukhala Jesus. izulu liyakhumbula Hallelujah. ngalesikhathi ukhala izulu Hallelujah. lizokwehla lehlele emhlabeni Hallelujah. bethi abantu bayabuka ukuthi ukwenze njani Jesus. kanti izulu lize kuwe Jesus. lithi namhlanje usuku loba ngikukhumbula Hallelujah. phakamiseni izandla zethu sithandaze. Thank you, Jesus. Father, we give the praise. Hallelujah. Father, we give an honor. Mighty Jesus. Father, we give you the ownership. Thank you, Jesus. Father, we say you are all holy. Thank you, Jesus. You are Jehovah Yahweh. Thank you. You are Jehovah El Gibo. Thank you, Jesus. You are Jehovah Jireh. You are Jehovah Barperazima. Hallelujah. You are Jehovah El Gibo. Mighty You are Jehovah Jesus. Malkadesha. You are Jehovah Rapha. You are Jehovah Elohim. You are Jehovah El Kaina. You are Jehovah who is and forever. When we are bonelela, when we are fihla ubunyonga bethu, when we are fihla ubuthaka bethu, athobhalayo yenze njalo inkosi emihleni eyangibheka ngalo ukususa ihlazo lami phambi kwabantu yenze njalo inkosi emihleni eyangibheka ngalo ukususa ihlazo lami phambi kwabantu. Jesus. And honor Amen. and grace Hallelujah. siyathandaza. Thank you, Jesus. Thatha udumo nesibongo zingezakho in the mighty name of Jesus Christ. Father, we give the praise. Jesus. Dumo nesibongo bungekwakho. Hallelujah. Thatha udumo Jesus. noma ibuphi ubunyonga bakho noma yini ekwahlulayo Amen. noma yini obuthaka ngayo Thank you, Jesus. kodwa ngizothi namhlanje Hallelujah. izulu Jesus. lizakhumbula Oh, izulu hallelujah. liza kumboza Amen. ubunyonga bakho lihlalise namakhosi Amen. udle etafuleni kanene Jesus. uNkulunkulu akubusise. God bless you. Liyabasebenzela
Thank you.